nómada en el exilio de Ebnu. Un beduino se hizo a la mar. A sus espaldas solas se queda en las dunas. El eterno abrazo con el mar. En el mar, un nómada en la inmensidad. El océano parece desierto. Desierto azul y verde, blanco y oscuro, infinito. El color de los peces, las algas y los misterios. Tierra a la vista. Montañas y ríos, belleza en otros ojos. Por el mundo se extravió un camello. Un dromedario del Tiris, de La Habana a Madrid, de Argel a París. Se le agotaron las provisiones de arena y silencio. Se le arrugó el corazón. Se extravió su mirada buscando el horizonte, buscando amaneceres, buscando reencuentros. En la orilla de un mar de esperanza, un triste dromedario. Un nómada gris espera volver la mirada y ver desdibujarse las huellas. Espera las caricias de un vendaval, contar las estrellas antes de dormir, cruzar el Tiris de sur a norte, llegar hasta la mar de dunas, donde danzan en libertad los dueños de su vida, los amos de su muerte. Un dromedario del Tiris se hizo a la mar. Bueno, y este poema que continúa de Ebnu se llama Abuela. Este poema lo recita todos los días la abuela de un amigo, o sea, mi abuela, dice él. Y dice así: el sol se pone, ya se levanta. Mira hacia el horizonte buscando su paz. Reza para que mañana el sol vuelva a salir y ella volver a rezar. El sol se levanta, ella sonríe satisfecha. Murmura un rosario de oraciones. Se despide. Ya es hora de dormir. Líbano, 1986. Beirut, 11 de la mañana. Agosto de 1986. Un señor reza de rodillas en la terminal internacional. El sol del oriente ha restado el tiempo de vida a la nieve. Marhaba, Ahlem. Marhaba, Kifa. Yalla, Habibi. Besos a tíos, primos, sobrinos y parientes lejanos. Advertencias sobre francotiradores en las azoteas. Disparos lejanos, cambio de planes en la agenda. Ruinas visibles al paso militar del convoy libanés. Al fin la montaña blanca. Las abuelas de este país abrazan a los niños como a limonadas hojas de parra. Tenerife solo oída. Dice Félix Francisco Casanova: el infierno tejido de lana, la isla se reproduce. 1. El Teide fue siempre un billete de solo oída para el encuentro con la sonrisa eterna de la abuela. 2. Nada volverá a ser igual en el futuro. Duele el radar en las cumbres de Anaga y espanta el derribo del poblado marinero de Chovito. Gracias.